Kua puta te whakatau i te waka o Tainui, kua rama kākārikihia e rātou tā rātou whakataetae kapa haka ā-rohe. Hei tā te toihau a Paraone Gloyne, ka tū te whakataetae ā te 29 o Hereturikōkā, arā ki Claudelands Arena. Nā reira, ka whai ngā kapa i te 10 wiki ki te whakarite i a rātou mō te tū atamira. I tōna tikanga kia tū te whakataetae ā-rohe o Tainui i te marama o Paengawhāwhā, Engari, nā ngā kapa tonu me te tarahiti ahurea o Tainui te whakatau kia kaua nā te mate karauna. Te taha whakataetae, tētahi o ngā taha me kī te taha nui pea, engari ko tētahi anō taha e āta whakaaro ana mātou he rongoā tēnei mō mātou o Tainui, otirā mō ngā iwi e rikarika ana kia whakapikihia ā, ō rātou me kī ō tātou wairua. Nō reira haere mai, kui, koinā hoki tāku e whai nei, whai nei te kaupapa nei, he rongoā anō tēnei, he whakapiki i ō tātou wairua, he whāngai i a tātou i roto i ēnei wā nei, ā, kua hōhā tātou i ngā, i ngā toimahatanga. Tēnā, whakanuitia, he Māori tātou, whakanuitia ki te waiata, whakanuitia ki te haka. Pērā i ngā whakataetae kapa haka o ērā atu rohe, kāre e kore ka pau wawe ngā tīketi. Hei te iwa karaka a te ata āpōpō ka tīmata te hokotanga atu o ngā tīketi nei.